Tabu bobo hai tong nang sak churi ro. Hamya. Hamya. Mo chok pai kha. Yak bebung lomba kya. Chok pai kha. Bona ji theu mani ke tamu hamu mi khnap le. Hamya. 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 Hamya na. Borok ta theu din bani hi ko theu. Type the bari. Theu bari kalai ni si mo chu kalai the kalai ka. Nang kathang tong na de musung. Kathang tong na de musung. Doctor sang na ni si mo chu. Doctor kana musung go. Katani bagi thangmaya rang pusa krin bagi ja. Rang krin ni bagi. Rang krin bagi. Rang krin. Engko nang lukorong no tam ko kusanai mane rang ri ro kisat subadi ni ko kusanai jana. Lukorok no tam ko sanai nem kisat sagar di. Kisa help kai di sanai ta. Kisa help kai di. Nang tini ni maja chaka. Cai maya mai ro. Hamya kutana. Jakumbo jotor chopai ha. Jakumro begun no. Chokha. Sok bakia na. Klai pai kha. O tamahin kha. Basai maya nang na tabu. Basai maya manam si manam. Acu bumaya. Hai no aje rokoi dong. Nang hama da musu. Hanu sunggo. Nini besar oleh biang thang bakia. Korok se thang mani. Bichiran ni. Aman no bichi. Tanah di sakang, asyik bernau. Ani kok kena ya. Tapi kayaknya yang. Geneng tabu nono bo dokter tulang ya hamyane si nogo tu kah ngalasa. Doctor kasi nung gupal dokter jawab titro. Dokter. Ayo dokter salam ni mucung katabu. Tabu ke tanah mucung katabu. Pahile mo thangka. Hamya tabu ke thang ni mucung ka rakha athang. Dokter thangka ke ya kan su bese hendak kumla. Rathang. Rathang. Dai kim na nyang khe. Hai ke kosto dong maya. Ki kosto dong maya ta. Menam si menam kha. Tei du ko bo menam kosto kamang. Mai bujaya. Mai bujai miya. Tei si bigi sakisa nang. Tei si manang na. Geneng ke thang tong na musung na. Kabang ni takuk tai bukuk song haina hai ma phayoka mangplik norok no phunungani bagai. Thanai sal kisa sikang chini bukuk David Rani rang kapeng bini sak sori hamya je thongro klai tongmani. Ya thek hai ka ba yak je somchawi bo bemar kotor manjagi tongmani. Norok no je update chung phunuk tongmani. Tabuk sak jora hamya ko bisangi tongkha. Bisa kamani ya golo tabuk pointona hamya ko abono lukorokni borok chuba sonangai tongkha. Boma haki hamnai. Abungka hamnani plan mane hamnani lanyon thangai tongo tam humale khorokcha ojano bona jiruma bai bini tabuk je bemar manjak mani turuk kisisa mane hamai tongkha nei mane jeng kok tumani bisingtui saimangka. Bongni nukungni bisingtui. Haipono bobo hayengai tong tabuk. Bini nokungni bororok bai jeng koklam salanyani bagai jeng hanya tini nokbar news ni bisingtui nongno mangpili phunungnani David Rani kapengni nokungni kogrok no norong sukrubai sanani bagai jeng hanya nokjangnani naungka tini ni mangpili go. Ab nai tongnai rok khajan mar kiching chong norok nai tongdi tini ni bobo hai chini bukukni bini sak sori hamya nogo klai je tongmani saya nangya khlaiei totra thangya thuimukrai thangya nukungo ajimung krei buma bufa hanjangnai chongrok salbrum no kaka koko kamjak mukti klaijak o mukti rok no sabo husanai kethang tongna musungo hne kamang tongkha David Rani kapeng kebu thainyani musungya bwsabo khoroksa umor komchiko bwsa khoroksani buma kethang tongnani musungo bo tabuk kabai thongro klaijak chai nangui totra thangya thuimuktrui thangya okok tomar nong no phunuka hake norok khaki yorjaga norok mokoli mukti kalayen belai wana ma singcha mangpili obongkha jombu jola bolok bai khobjak lungkam kapeng kami
o kami uno sing phaijak bidi bazar ni tai kisa opposite side tai bisiap tai 5 kilo 6 kilometer ni অনুযায়ী abo bini nok malai nai norok phaiki angke malai phinai norok je nangmani norok subarani musung angke phaimanai chini bukhungni tei kusung tabuk nokhungni bising tei sung tabuk koglam salaine bo hayangoi tong tabuk sak sori rok ngepulan khulungka ka kana khulungka khulum dam sanai bini tabuk sak sori rok bo hai rok ngoi tong kisa sai regen bo hai rok kisono abo deberani to ta khobrada bai kisa bonai thapa bai kisa hamkata kisa si rok bo bahan rok kisa phai tongta bo somoy bo dino bona jibok jak abo to tini bai koidin yang ni man tini bai 6 din ongkhana sojin kana ke sojin taman yaglo tabu kisa bini hami tongka ko moto bunok mane kisa abole kom ta mukre kisa manta mane tunuk mani komung bai tahu mutri manta ge prothom ko mutri rok maya पहिला पुरले बा 20 का मने एकदम हर साल थुमaya ta ke tabu bona jiro grubai hada hamno norok wawan su abo kobra saman mo te angkhai ba hamna hinai sabta hamna ne biang ni abok mane o bona jiro nai bok ami mo kobra to yang bilan ni bekhakno ya asal ni hasalta boro phada phakena abo sapai kha nai thong phakya ge bona jiro mani bitino nokha salbusi rok norok ma phulka dino salsata bithi salaiuta bithi roi akai oko toi kathar hai tongta bo prothom phulta akai bithi rokla tor tong pada pakya tongkho kisa tongkho ta tini bai nokha salbsi rujaka bitino tini bai kai sadin ongkhana tabu aram manai tong habo hani kisa abo aramai tongta abo thu mangka mai kisa mangkata poilana hai kisa santi ongkhata tai kisa santi ka ke sai nangi roglo ma daman bo mai rog sai abo uko bumarok sai hota sai sa sauna kisa sa ko sai sung sa mai ta ko rog disai man koklo kisa sai man na geneng lukorok no nang tamo mane kok kesanan musung binio je tabuk saksori hamia je kelai tong mani norok ni nokhungni bising tui nang tam kok kesanan musung lukorok abo to jesu mono deberani bagai choba chun baita abone hamnani bagaita hamnani bagai lukorong kisa choba chuta geni bumungke raja badur kaipe okamini kamini khapangni takhok tai bukuk chong obahanyo David Rani kapengni nukhungni kokthuma belekhine kha sajangnai kha yokjaknai mangpilik obahakino jaga jumi bebangno payei rang ri kochok baikya sompod bebangno kemajak nukhung aji mungkrei chanani totrao thangya thunani muktri thangya tabuk bongni horno salno hor borokni o tipra sarok norok biang kemakha jotono thui thancha jotono subanani khlaidi chini bukhukno bini saksori hamia tabuk thongro klai tongkha kaka koko kaboi sal brum no mukti chorojak o muktino husanai sabo bok thang tongna musungo nukhung gisti khayei busa butuino kaham kolo kotor khlanyani musungo bini busa khoroksa angjak tongo praino 6-7 boson umor ningan gereng nogrogo tabuk sogiya reng nogrogo pori rimaya buma bu haiklai tongmani bagai rangri krini bagai tabuk cinta kalala jak nukhungo o takhuk jong noro kha tongkha hangke jotono chubanani khlaidi bongni nukhungno chini bukhuk David Rani kapengno bini belaikino tabuk saksori hamya norokni chuba mungbaise norokni wan sumung norokni hamjong mungbaise bini saksori hamnai
Getini ni mangplik norok bobo hangjaka nokbar news ni bisingtei norok nok ketal update phunungnani bagui ang chaitoknai obahanyo dukhu dosha jara obahai biriman klai tongnai chini tipra sarokni mangplik no phunungnani bagui ang chaitoknai norokni buskango phainai ang tinini mangplik bobo haingkha norok comment singhodi tinini asuk jorotu yang senai nai tongnai rungno jotono hambai kulungka.